Karbi Nilimonjerong pipi piniberta arjuponi. Karbi Anglong walk to justice mate kechi ke BSO men ing than thetik ke kengpen kidam kachesong ing ton tepu APHLC mate rata kemang pinian ke ni trok sir kepra trok an pleng tanglo lasi pini APHLC long lam jai sarpo ang tong tika tharpen Karbi Anglong rata phan ka chuningri athima Karbi Anglong long ajara party le do sitame ilitum Karbi Anglong arata kemang parok mate kechi ke BSO men ing thanang jipo alama bang ning isidora ilitum Karbi Anglong arata kemang pachunang pusi chuning ripondo lapen KAC ke jabang pudoan setami ning isidora kechi ke BSO men ing thanang ji lapen ilitum Karbi Anglong long kido BJP Congress ASDC CPIML APHLC lapen kaprek aparti setami do tami sitame la keche ke BSO men abangki amen kang than ji aphan chingki chingwai pen ning isi dosinang lapen Karbi Anglong ara do anta ningi sidora chisong ji aphan nang barnon athema nilitum APHLC asong detle kemang kalilo rada kemangsi kipichun ji aphan bor ilo athema non Karbi Anglong along keche ke BSO nang bat ajoy nisi pini Karbi Anglong atumki inglong atokanosi kido ongmu naklo taunolom ke parok asosi ongmu naklo lasi ning chiroira nang barnon Karbi Anglong ra do anta pusi APHLC ratcharia songpen pachini po news text report Karbi Anglong news Karbi Anglong long walk to justice mate KCKB kona mana parok somen ing than thetik keng pen gadam kache song pinian ke ni trok sikep ra trok an lo to be ni tum ka boha ke lage parkub lo noni tum bisi manang le lo lapen ni tum ka boha ji ning re pang ke dak the dong kali tang te dong hablom si boha bo posisi si la si la bang so kache song kupi sia ke mang ma poge ha ke chengani pen than pe klar dak lo pini de thotame than lo pini Karbi Anglong rat ma thanang po non Karbi Anglong termas council ka cari ke lage kemana BJP aparman Congress aparman APHLC aparman pu apanchat kali lage that isi aparman lo itu kaddo kabe aparman lo lasi pini Karbi Anglong arlo KCKB kona mana so apai ke chan pik bokajan homostia somson bang suri thongke pra pho bot ke jogotum do hala song bong pen Karbi pu chikrong tum ke suri hini bet protang te pulo lage kivir ke lage Karbi Anglong se kivir lo lasi la KCKB aso parok aso men ing thanang ji pu la so kemang la chun vek ning la chun chi protang te lage virapet po tak party do anta song do anta virapet po lasi la so kemang la eson ke ile tom party chipu pepin pen nang lia jara party le kroisita la pen dhormo chipu pepin pen ki duk ke plang tum cheplak le pin pen ka dok ka ve angri siang don isi la parok aso men ing thanangi puge tum ka dok ka ve rong so rong bot adon tin abang putin ahava tin along ritin itum lake che don sar che kroi sar nei la chun det pen ko mani phan ka sak dui ma ave dei ke itum det long resi ke jok po non dak kupri somson bang second bihar pu chi pulong po athema dake bang biharia khesi dake chod det lo lega thebang lor lo ke pu buko jan su khan jan khot khoti na chuta bang KCKB ko na mana so si dak chod det lo na se atowar sila an vet lo KCKB so men parok so men ke tham vek nang pulo ke nang li BJP along le don Congress along le don la so la ethike chekroi un mati le tum kupia pot si chekroi ne det pulo ke la chun der phiet KCKB parok so men tham der phiet tum party chibung pring pu ga chedana bang hala bang alam thewi dei tham der phi bang ke sitan nona bang lo yo la ing tham the sex hi tum akisung lo la si la ing tham pet sina la tum chekroi un ke asi Karbi Anglong radet ke doan phan chuning ri do la ethe la esona ke manglong itum ka dok be che don sar pen pini Karbi Anglong termos council ka cari atum ta dead long ri khe phan kalana nahi ke tum ta arpu dulo atum si arpu ko thelo la tum phan ke toy nahi ke tum ka dok be rat dead lo asi chuning ri lo ka dok be tai tum la che kroi sar la
Ingdeng Trok National Master Game Goa along Suri Hinira Incorapli Asengkan Kapathu Kacepati Pon along Ratna Rong Hangpi Kamala Terang Pilapen Rojoni Bepi Alang Litum Bangke Thom Karbi Anglong Apan Nongmi Kivan Super Master Game and Sports Federation na tumpian Chipater Pipon si Goa Rong Sopi Kedo Bembolin Athletics Stadium along Kedam Tang Thanga Chiklo ni Pioneer Kepen ni Pai Kepan Athletic Kepathu Kacepati Kibipon Lason si labangso Ingdeng Trok National Master Game Suri Hinira Incorapli Goa Rong Sopi along Athletic Kepathu Kibipon along Lakha Crazy Langper Constituency ke Parlo Bahoni Adorso Arong Asor Sangpi Ratna Rong Hangpi Alangli Bangso Athletic Kepathu Pon along Long jump kechon along Chepahai Ponsi Kecheng si Anong E gold medal 200 meter running race silver medal lapen 500 meter running race silver medal Anong E Chepalong Dunlu lapen alang litum Kacepati dun rapet Sikari get asor Sangpi Kamala Terangpi alangli sitami labangso Ingdeng Trok National Master Game Suri Hinira Incorapli Goa Rong Sopi Bembolin Athletic Stadium along Athletic Kepathu Kacepati Kibipon along 10,000 meter running race Kecheng si Anong E gold medalist 5,000 meter running race silver medal lapen 1,500 meter running race gold medalist Anong E Chepalong Pon Komola terang pisitami Kacepate dun Chepaduk Krupen Nong E Chepalong dun si Karbi Anglong Aratapan Nong Me Wan Pilo lapen Labang solong Sangpi Rojoni Bepe alangli sitami 500 meters running race along silver medal Anong E Chepalong dunlu Super Master Game and Sports Federation na tumpian Chepater Pipon si Goa Rong Sopi Bembolin Athletic Stadium along Ingdeng Trok National Master Game Suri Hinira Incorapli Goa Rong Sopi Bembolin Athletic Stadium along Athletic Kepathudun Kedam Kewang alang litum penangan kasiksak do pusi perangkia tekno nang cethandun Bonda alang litum aning cepat heponsi bangso Athletic Kepathu kacepate along alang litum cepaduk krupen nong e cepalong dun si Karbi Anglong arat apan nong me wan pilu lasila puson Kepathu keparong ro anat Karbi Anglong aro sitami anso se kethedung Kapathu ahin kibi ponji apan Karbi Anglong Autonomous Council sayam Dr. Tuliram Rong hang apan choning ripon Phuloni pen oroning tigathar Karbi Anglong News Pardon. Amen si Srimati Omola Terangpi tapen lirong amen ke sikariget wolong komaji lapen nili ke pathudun ke Goa along Bembolin stadium along lasi nili ke longdun ke 10,000 along gold sigewan lapen ako 5,000 longta gold sigewan 1,500 long bangke silver sigewan lasi nilitum jirpi doan atum pensi tami nilitum ta mane misen pensi non hemang celi lapen nilitum kisung bangke nilitum bangke asap sup ke dulu si tami nilitum laan pinipen hemang celi lo lapen nilitum nili hem soropan pusitami ma nilipai tum han pusitami nilitum ining samjin pensi kapathudun lasi nilitum la kapathudun na hen bangke nilitum ining parong pensi pathudun long lo lasi nilitum la ana pathudun penta nilitum aphan nong mewan pi bom mewan pi lok Karbi Anglong arata tum hanta ndalo nilitum Ar pheka chu jorla pen ke nama puthak lam ki ke klangpon lakha kripli korkanthi constituency ke parok langlok so khabaralong thang ni phai kre ke thoma jo por bhai ke ba por malom ihum bolero pick up ahem konglong pen ar phek akreng ke roi pon thek dun long si tong si kot pen langlok so khabaralo along beha ke klema tuman chingrum si kumat abang phuma pusi pang thek dun kachini pona tengke ang tan pen kewang langhin hawar pen pusi pang thek pon lapen kedam tangarni ta hum thombak dulo ar pheka kreng keroi pontang pata pangthek ponlonglo athia jopor non malom pinangan ar phek keroi ahem konglong chimit mi pin khangjang lapangso
arphek ke roipon ahem konglong ke khangdo nangkok alam theke nilitum langlok so habar arlo biha ke klematuman rong rup arlo kisung ke boy kido an lapen barla pora hotpen tangka kachubita alak alak atangka arphek ke eji adim ke pipan pona hotpen non ke sara hodan tangka kachubidundet api nona pora hot ang tanpen ke wanga munitsi biha nang klempo arphek akreng ake chamanta aron repen ke namponpu abangke ningduk pikchinam nilituma bangke lasonsi aningkanta mahajono tuma longpen preng judune plengune dato lasi nilituma hinpen pachinialam thike daklang lokso habara ro alongke pinnapen amatsi angtan pen kiwang arphega biha nangke claim jipu abangke nilitum kroithek the lapen ington ponbek nakpu jongsi arphek nangnam bek jipulote nilitum ason thak rong arat atum akisung mate tangka kenangsot barla porahut rabdunon lalote thang nang pudunjia lamabe lasi men porahut ibe chodet akarbarke nilitum kroyun e puta pacheni po samilang sopen longba morning ti Karbi Anglong news khai sek penil tum lang lokso hawar arata phanli tum la rong rupa sora phan mane nil tum lang lo sikai si hini bet stame nil tum mane lang pon bom lo stame non bang ke lang li tum bang ke pilo choma tha pinong we penan ge hum thom bak pon dang lo jaru ar phek angge nili tum bari khai sek pen gelang tum ge non puan ta isim ta bela la soma senil tum pinong we bang ke chingrum nang kok lo la si bam bepari tum hanili tum mison baga kami claim nang jig pusi nili tum local bepari tum chingrum si pinong we nil tum khang chek lo tang thala nang le tum long ka ching nang chek abang phu tum ko na pen sik ba iglo alang li tum nang che than lo mo he lang hin pen pu lang hin men si bang abang pho men chinik gi mana abang phomen bang ge chini ne nelita tame po lang li bang chini ta hi yo si po lang li phana duitha Langchar chu church along GELC pastorate ingteng thongkepra troxi ningkan isek amaipi ke pamanpon lapen langchar chu GELC church ahem ningkan thokep ke chok sertalin ke pamanpon Gospel Evangelistic Churches atumpen langchar chu saitaro arong along kedo langchar chu church along ingdeng thongkepra troxi pastorate ningkan isek amaipi ke pamanpon Lason si kedam tang ni phai sirkep arni anar lo por phai hini apor pen mai chengpon si mondoli keja atum lapen pastor dikon pen chenglo penang anatum chetong don si mai paduponlu labang so ahut Reverend Barnabas Terang Reverend Sodarson Taro thare ransing tok bi atum pen danglo mondoli ingkora trok atum chetong dun Bang Swahut, Reverend Barnabas Terang pen kaning jepon ke non ningkan isek amai pi ki bipon along athipi alam ke enpon ke God set free mati ke jok lapen kapache thang pusi thanpon Halapu ki jot siarni Assam Assembly Deputy Speaker Dr. Numol Momin pen kaning jepon ke non tarapung langchar chu saitaro arong along lapuson Gospel Evangelist Church atum pen pastorate ke dopon along nili alohi aman pen nangka chetong dunlong ki me piklo athi tarapung borpung along kaching thurjia phan saike klem ponjia phan dopik lang laso along nili sitame kamatha dolo lasi isipen sita nang klem pon bompo pusi ningjepon Dolamara Pendorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Sertalon, laki organisation of fan kali organisation sertalon ke penan kana prang mane claim podelo la sila bungsu laki only ladak langchar chu monduli la sila langchar chu monduli laki kalitang Timothy Bay Penajoksi alang letum family 14 February 1974 ningkan alang letum baptisma ino hala sela bungso baptisma KNR ni anniversary ningkan phokep anniversary pulipu destamilo sela bungso amme si mane pini